Хакас Республиканың имнег министерствозының устағҷызы Владимир Костюшнаң тоғазарға кізілер Таштып аймааның ырах чағын аалларынаң чыылысханнар. Полғаны ла позының сағыссырас сурығларынаң кил парған. Тоғазығның пастағы чардығында министр чон хазиин хайраллир киректегі ӧӧн кӧстеглерні таныхтаан. Ол санда іҷе поларға тимненчеткен ипчілернің паза наа тӧреен палаларның хазиин хайығда тудары, льгота хоостыра пирілчеткен имнер тузында килбинчеткені, имҷілер читіспинчеткен сурығ хайди пӧгілчеткені паза олардаң даа пасхалары. Кадрларны пос чииттерінең тимнирге кирек тіп таныхтаан Владимир Костюш. Пасха чирлердең килген специалистерні ырахха аалларзар ыс полбассың. Пу кӱнде Таштып аймаандағы имнег учреждениелеріне сигіс имҷі, тӧрт фельдшер паза ікі медсестра киректелче. Аймахта ӧӧн имнег туразынаң пасха ікі амбулатория паза 20 фельдшер-акушер пункті тоғынча. Че аалларда аптекалар чоғыл. Чонға иң кирек имнерні алып аларға уғаа сидік. Пістің аптека тоғынминча, фармацияның аптеказы, аннаңар ниме, лекарство чоғыл, льготный чоғыл, лекарство ойнарға чоғыл. Аннаңар піс суранчабыс министр здравоохранения, чтобы піске полыс пиргеннер. Может, пасха кізі киліп алар ол аптечный пунктта лекарство нимедір. Ана ікінҷізі, пістің физиокабинет тоғын пар, физиокабинет тоғынминча, аның лицензия чоғыл физиокабинетке, аппаратура прай пар. Кізі пар тоғынҷаң кізі анда. Республиканың имнег министерствозының устағҷызы аал чуртағҷыларынаң алынҷа тоғасхан. Полған на кізінің позының сурынызы, хомзынызы. Хайзы сурығларны аймахтың устағ-пастаана пӧк саларға кирек полар, хайзы айланыстар республика синінде ӱзӱрілер. Пыдырах аалның чуртағҷызы Елизавета Баскучекова министрге чир суғҷыларының сағыссыразын читірерге тіп килген. Пыдырахтағы ФАП-ты давно ремонт идер полғаннар, пірдее иділбинче, ханҷа обращаться полғабыс. Чайғызын тееннер, чайға ирт полып пари. Паза Чыланнығ аалдағы ФАП-ты 2015 чылда пӱдіргеннер, анда прай грибок полча, паза полар іріктепче. Паза чахығ пиргеннер чоохтирға, чтобы районный больницада офтальмологтың кабинедін наа аппараттарнаң обеспечивать итібіскеннер. Тоғазығ тӱзімніг полды. Республиканың имнег министрі Владимир Костюш Таштып аймаандағы чон хазиин хайраллир тоғыс хайдағ синде полчатханынаң чахсы таныс полды. Чорых салтары хоостыра кирек чарадығлар алылар.